Deuh Thut Chuan Chapter-11 Kha whisky ti pain zau thana chu ka pe ya lo ban ngal fatin atlak ngal pop I chamo ivanum samlo mel ve abula thut thlak pa chang ka tia a kalu hi ron na dewa chu chu ni mai ivarei ve mirami ron cha nen khanin in tokim ati chuan mirami omlo ti ka shecha tok nang khoya nge ka kaldon na ti a ka ti chuan badruma ka kaldon na ti a aron le thar to khop mai alu toy vut fut pa chuan ati minute som lai ngoi rangin kan chua kan ngai to na ve ve kan kom te poni ma na thil dik lawa thlengin ke sha ka ngai thalo tlat badroom chu ka ve en fiange min chana po ngak lovin ka chuak ngala me che washroom kong khar chu zoite hongin silai ka phor ngal Miriam I omim ti pai toilet kong khar chu ka hong den dena khoya ma mu tur omlo zo thana omna lampan chuan man mo takin ka tlan ngal badroom ma omlo mundanga kalaniang han phone te ka ti chuan a thut na changa ron tho chuak ngalin a thodeu ham ham enge diklawa omami ka ti chuan miswalin an man ki ai suk chuan ron ti engtin nge shot tu miswal nge ka ti chuan ka shebik nang miron phone zo che a noi za ka pek lo chuan an that don ti chau ka sia a ti chuan kanin en tlok tlok ringot ole chi ai lowin ngai to ang aron phone na che chu chuila kan va chan chuak don nia ka ti chuan o chu chu tha khop mai engwangin nge ka poisa kher hi miswal ho hian an du tlata amma pon Lorenzo in kanwai somnga min bum to a tuna noi zamo ente ka poisa ka chan du lawania ha ti chuan mel ngal shokin itunu ngei dui poisa ka ti chuan chu tiang du thlan na har min zo tamo a ti deu et zui mi hau sa ui kom takani don hi a local photte kesala kalang motor tinungin kesal lampaning kan tlan ngala khoi I phone tile a phone miron pe ngal arong call na chu check ngalin phone location amna chu kan she ngala karaoke changhian na hlafak lo kavakalanga miriami chu karon chan chhuakang ka ti chuan ngoite chu tiang ngot chang ka kaltir theilawang che a hlo om lutuk a ti chuan lo om ngai hleinem lungai su engtin ma kom lawang ti ka tiama che ka ti chuan ole mase ka rongkal ve ang minhal du su ka kaldon tho ka soi tum shani om takina ron ti zung zung ole mase ahim chinai om thungang tile ka sile changin kan tlan chhuak le ngala karaoke bul loka plaza hotel a chang kan luta helai mun hi ni ti chang mo a ti chuan o heta chang hyang ko le dong ti pa in an counter ngak tu nula hne na chuan sarkar na ta na thok kan nia tuna hian CCTV video ke endu tile ka batch chu ka mu ngala ole khongain helama min lo zui ru tile room pakhata min shwai luta kan lo me keima nin kan lo bai pui to ang ka ti chuan chhuak ngalin kong khara rong ka nga khar ngala zo thanak kol don hun lai vel tur chu ka en leta miriami chu akut nung sui sakin amit le kan tuam sak veka ama man tu mi pa te ro thom nobdum vekha in mak san wa bok camera omani ti she om takin an melan thup tlat thung tu tinge an ni sha ta har em ema an ruanga ma chang le an che da na tang chuan minara nan ni lo ti ro shat ole ruman lu na hian ka wakalange ta hian lo omro ka ti chuan ni lo karon kal ve ang a ti chuan a chu lo ta hian lo omla heta tang hian mi lo veng ro enge mo thlen cha mi ron shil fat ton nia ka chuak tur chu ka bana ron wan ngalin film khurang che a ti chuan ka bu sau miriami shwaina room chu thom dim thei ang berin ka luta kap mai thei turin ka silai ka lot ngal thlap bok che to su tile ka silai chuan ka tin ngal ma se tu man lo om lo eng kim chu fel fai em ringot ka phone phorin zau thana ka kol ngala tu man om lo a fel fai vek ka ti chuan ka shia mi ron phone zau che a ti chuan engtin nge heta ka nom tin shiat vin se chuan ka tia ka shebik lo ma se thunge ka nia enge ka ti china shefek
nang po tu ngei ni sia chu wang chuan keima chawin min kawa karwala midangan local le ni chuan Miriam in Thut don ti le a phone a met thingal hello zo than sang da su ship chuan room atanga tlan chuak ngalin zo thana akara lu chuwanang fuin lo hongte nangma in ti su kar tuk ver benrik kar pa chuan katia min ngai dam ro Judith hei chu keima chawa ka ti turani ti le chak thei ang perin atlan chuak ngal taxi lo tlan chu pharding vatin zo thana kar chu ka tira kapu khongain kan ma tlan kar dum so hlok su o ka ti chuan ole kapi ti le aspita ti sangal engtin nge he mi swal hian keile zo thana min sha chian em thei Miriam hi engtin nge atunu ti thlengin an sha thei jok chu le tu phiak sen nge moni chu le kaman huna chuan a in chi rum na turin ka soi sak khopang zo thana chu office ko ta dingin a office building lampan chuan atlan ngala taxi changa chuk thlangalin kha o ti khan nei fik ro ti le poisa chu ka peya zo thana elevator a lut lai ka mu man sham elevator dang hak thei ka ni lo in chung step lampan chuan ka tlan chho ve ngala zo thana office kot ka thlen chuan ka thode ham phei khok sang ne na step patlan chu ti mai chi lo ni hi bora ka kham lo don tin ki sia office kong khar chu nem hong popin zo thana chu ron hoi ngal pat engtin nge khatin min tla san thei zoka vin zeta ka ti chuan min chang lo engi moti newa aron hoi chuak lo shim engei ti le do kan lampan chuan ka kal ngala airbag ka chuan poisa lo khung mol zo than engthil nge moi ti le I mulawa mi ka tunu ka chan chuak ton a ti chuan nilo I poisai pe thei lawang hei poisa wangor ngor po nilo thei ka ti chuan Judith poisan duwa andu angza chu ka penga Miriam hi himang nge char chuan ron ti nilo kongdang kan ngai twa don nia ka ti chuan kongdang omlo bul muk chuan ron ti le akal tur chu bana wan ngal fatin hetiang chuan ti su hengkit na per ho hi ka shi changa poisa dong ma se police ne na an complain an hlau ta an that nge thina nia amita enkar chuan ka ti kasya lungai su engma thleng lawang ti le kalatum chu akora man le ngalin ti chuan kalui itum thawa mo engei chunga hian thleng ta a dar card lem te ral ta kha chuan I poisai thlanjok khamule ka ti chuan nia ka thlanga lom ma se tu na chuan ka chungte ka thlang to zok poisa te zong ka nga tok to lom ba ka kan la thok chuak le theya nun na ero eng poisa ma ina le zo lo ti le ka von na kut chu ron thing thlangal no ani chuan ka kaltir theilo che ti sha ti ro ti le amma a dingin ka silai chuan ka tin ngal sat tak mo zoram sang min kap do na mo nui hul hak chuan a ron ti mai the he thil hi chu nangma chawin ti su ka ti chuan tho hakin ka theilo tu ma chan cheu ka du lo nang phei chu ka du lo le zwal sha thiam tum ro a ti chuan a theilo a viau lo mai te police ku ta da ro I tu nu chu him takin kan chan chuak nge yang min ring te che ka ti chuan min ka don chuan tu na ti ro ani lo chuan ka kong lo dal su tia a ki kor nung lama tanga silai ron phorin min tin nga sat makti in kaming deu ok le ngal silai ne yamo engtin ngei nei thei ka makti mel chu ka thup thei lo a makti ro silai ngai na lovin ka mang chu ni sia ka to na tang che khan kanun na danglam deu to te po nyang a ti chuan ka silai chu da thlangalin ole zo than ani ka dang lawang che ma se thil pakhate ro min tia manga yang himdam takini ron kirle turani ka ti chuan bu sawin ole ka tia ma che ti le min chwa san ngal kalau thlenge Miriam chu ron shwai ro u ka ti chuan rom kong ka chu ron in hongri rakin Miriam le ama man tu te chun ron chwaka khodai fema warehouse ro san tua kan oma mi pani mai tuam local te chuan Miriam chun ron shwaya chera thut tirin an phwar bet nga sat bok pakha jok chuan silaya mi ron tin ngalin ron the pheiro
ati chuan ka bek ken chu Amazona ka the thlanga la indu angnge chuan poisa chu ka ron kinga keile Miriam hi ming kalti ru ka ti chuan keini thu ni lo kan hau tu pa thu ni e ati chuan tho hakin o hei chu ka be sei lo thilani poi ka ti hle mai ka soi zo ralin mintin tu pa chu ban thutin ka neka alawin ring big lawaniang asilaya thlawa chu fele lo char khalin ka tin nga sat ole tuna chuan ka thu in kan che ve thung to ang Miriam ka phel ngal ro an pani chuan ka tin duna Miriam chu ron phelin kabula ron tlan ngal icha em ka ti chuan bu sawin ole beksova khaila kan chuang ngal don nia ka ti chuan vachar fatin pakhat jok chuan na chilai ron phora het tisu tin na cheka du lawania pairo ama tin ran chuan ka tia phai thlangal fatin Miriam chuan asilai chu ron charin kan tlan chuak ngala kong ka pui kan chuak cha tia a ayata min lo din hwal ngal khoi tangin nge arong kalman phiak sen chule pakhat le panga mo awa fair lo ve ka silai tin ran chung chuan ka tia anjinga pakhat chuan daro ani lo chuan ani hi kan thatang tile Miriam chun tin ngala ti thei dang om hek lo le muang chang chuan ka silai ken chu ka da thla a mi pakhatin ron la ngalin ikut phar chuak ro tile meron man ngal voile khata min man tu pa chu leya bok thlopin midang ho po chun tlungala Judith nangmo mase engtin ka soi zo man lo nangma ka kaltir tak tak chei ringa mi ti pa in abula palian zet chu khik thlu chhuai midang aron thlen bel zel zui engting yen ron in lan deuh thut thei hlom chu le Judith chuan chu mi parwal hau chu soi sa a athiam fu le ngal a mu nom ang reng viau bok si ma se ding mai man ka ni lo ka thei ang in mi swal hau chu ka lo soi sa ve a silayan chu man big lo ba ka kholai mi swal mai an roi te po ni ma na an nep dan em hi Miriam chu mi pakhat hian lo man betin aman bet tu pa chu maya tak ka nek atlu der ka kut ru ero na veng mai pute so soi nu pui khani tiro makti mel takin Miriam Judith lama ko chuan oni e karate class kal cha a ki ai suk chuan ka tia Judith che chu mu no mati mel tak set ki pon mu nom ka ti lut tuk engin la ti renga rongkal ta che u aron thlen bel le ma in Judith na ron ti chuan kan tlan chuak ngal fat khoya nge motor ka ti chuan sota ka da a kan la tlan de wangai a soi zo cha tia silai mi rong kap ngal kon ro u khongai silai ati chuan enga ka king to hlei nem warehouse a khana om ka ti chuan ole ngai thlaro Miriam hi mun hi ma lo bada la anni hauso ka lo chai boyang ati chuan ateu lo idea chalo takani ithi pha theisin karwa lang ka ti chuan min mel ngal fatin chutiang kan ti theiri lo heng lai bike ding hi khal mai ro tile KTM lo om chu eng tin emo aware shui zom khomina tinung vat vut le ngala ka du aina bon ma tlan vat ru ati chuan film khurang che Miriam ka da fel nuwa karon lam leng che ka ti chuan bu sawin ole man mo ro u Miriam chuang fat ro Miriam chu ron chuang ngal fatin vung thei ang perin ka tlan chuak ngala ina ka ho pui thei lo khami swal khan ami te min lo chan tir thei ti ka sha ta wangin ka chung te zong hotel pakhata ka thuk ruwa kan thil ton ho chu a zong in shil thei lo ma ila an sha ta na poi lo tur chin ka shila lo thona in an khat ti po an mela tangin ka mu thei inva in chi ai lo ula ahim ka ti ma chu helai mun hi lo chwa san su in cell phone po mangri lo ula a thei chin china khesman in tum sham don nia ka ti chuan kapa in ole boya kan she thiame miron ngai to lola inu pui wa zong la helai mun hi zan ina kan chwa sanang ati chuan bu sawin ka chuak ngala Judith lam tur chuan chak thei ang berin ka tlan ka thleng chep tia ka phone ron ri ka wangin kong sira dingin ka lafat hello ka ti rwalin le lama mi chuan
Deuh than ke ma ka tlan chua ka I office building garage ak aron ti chuan in hair fatin ka office lampanin ka tlan ngala parking na mun ka thlen chuan Judith aw ngalin abi rup na tengin ron chuak ngal fata elevator lama min pot lut ngal engthil nge thlinga tinge tan ni lo enti Deuh than soidon chuan a thui lutuk nakina he chu kan la soidon nia tuna ri chuan he thil hi entir che ka du tile file ni tak hi miron pe a en ngal fatin he chu high school ka kalai ka thala ka ni hi engtin ngei nei theya tuemo in kan mailbox aron da a ngai tharo he thil ron da tu hi tunge ni ka shelawa mase a fingerprint a changin ka chui tira chu ta ka thil mu chu a chol dat a mela tang chuan a soi she mel em le ngal engthil ngei mu tunge aban ton na chelin ka thinga tunge ni hetia ka chung tel am ne na min be tu hi Deuh than I asoi zong man lo elevator kong kharon in hongin Henry lo ding ran Henry nang mo heta ngi ti a zana ni to office lan kal vector tu nang huna heta ti tura nei lo chong tuma ang zoi to tia Judith chuan asilai phorin Henry chu tin nga sat makti in ke enton chen ringot engthil nge moi ti chu le islai khada thlaro ka champa ni hi vin zeta ka ti chuan nilo I champa kha ni to lo ani hi lo miriami kitnap tu kha midang chui bum thei ani ma na ke chu min bum hau lawang Judith na ti chuan Henry chu ka envat nang ma thil ti mo ka ti chuan engthu nge muin soi le chiana enge thu soi zia hi keite chu nak tu ka hotur ka ni wangin ka leng kwala karon tlan pel dona Judith ne na elevator rain chuang kha ka mu chewa karon zui che u ni hi dam de chuan atia a mela la dot soi mela pu box si lo Judith la in miswal tak mu in mu box si tu zo khenge rin tur po ka shelo chuti mo ani engtin nge kan hnung zo ka kal si helai mun hi lo thlen ma sak thei zo ka ilo sa ring ani zok lo mo Judith na ti chuan Henry lam kamel avat amit ming chu boy deuh nakin ka sia maseron in siam that thoi na nui sanga amak thin ke zo khian zo na ka ngania chiana inu pui yan silaya king ra na nia makiti ve mi alo mi min en kar chuan atia ngoi ro idin na kang ka that mai tu chenia Judith na ron ti chuan atok in pani khan du tok ru Judith isilai khada thlaro Henry hi ka shechanga miswala ni lo vin zeta ka ti chuan a viau lo mai te bum the yan za su ke aya vin fe hian ron tia kan bo rak chonin tak zet atok isilai da thlaro tile kalak sak ngala min me room na po enga ma ngai lovin ka office lam ka pan ngal chutlenga ka thutla cha tia enge mori rak thom ka sha chuan tlan chuak ngal fatin Judith le Henry lo in swal choni in tlan phei fatin enge mun sha chu le du tok te u ka ti chuan an silai ve chuan an in tin ngal sat ka soi kha mo Deuh than engtin nge mi pa ngai ve mai si in silai nei jok Judith na ron ti chuan Henry chu en vatin a mela tang chuan a thin rim mel tak zet chiana enge moi ti chu le isilai khada thate nang po Judith thil enge mo sha swal pal wang aniang hetiang hian intilo teng u anin kara dingin beng dai katuma zia ero lo kher mai ka sha chwalo che hi ring reng ami khazan hotel a cho ka nei jang khan lobby a ka mu chea chumi nuwa karaoke a tuna helai muna ka ngai to akira nang hian min zui zel ani lom ni Judith na ti chuan sha thiam lo mel satin Henry ka mel kar Henry chu jon nui chhuak khakin a chelem love kiai sukhian ron tia tol nung ngal fatin nang mo enge chan kareru na thup tum vyang ma ila ka theilo engtin nge ka chan che em hian min phat san thei zo a chan chu I property zong chu sak vek chea ti chat vek che tum Judith na ron ti chuan alam hoin
Inga mase ingwangin ka ti chuan Henry zok ron chongin thil soidun tur kan nga khop mai tiro aron ti chuan alam hoi fatin engei chunga hian thlinga enge ti swal ka nei ka ti chuan I ti swali shelawa mo nia isha chu ka ring cha lo ka farnu athin lungi hliam sakta kha ila sharingem aron ti chuan I farnu mo mase farnui nei lo khang ka shisia makti mel taka ka ti chuan aron nui hul hak ka nei lo renga lom nang hian min tha sakani ti paina silai ken cha mi ron tin ngal Judith chesu khongain isilai kha pai thlaro ani lo chuan zo thana mit le mit in kara hian silai mo ka phu mang Judith lam en chuan atia Judith chuan silai ken chu da thla ina ku ta phar ngala tu ta na thok ngei ni Judith in ati chuan ke matan mole ki ai suk hian ron ti engke min she to boka in thup chi chat to lo mayang khonga in zo than champa I office lama phero mong chang in o nang po o Judith fin chwa kha chu tum lo ro kami te mun tin an omania ati chuan elevator atangin mi parwala ron chhuak ngal sat ka office kan thlen chuan Judith nen sofa min chut thlak tir ngala engi mothil zon nei ni om tak hian ka do kanan hai chem le ngal Ifernu galauti in at sakche chu tunge ni mi shil don nya na nge chang fak chang ka tia ron phei ngalin ka mazona takaron chu shetala thilisiam tha theido na mi nilo atlai to min huat mel tak hian ron ti hetia ka office sa nge min manawang hian tunge ni shat ka phu in ka sha kamit kan ak pa chang ka tia ni e she tak ro khai high school kalaya iti re thei em larin sangi nangma wanga anun na latu kha illa sharingem Benjamin zo than sang a soi zong rengut pon athin rim melin min po som fik chak mela pule ngal a kha larin sangi engtik lai po min zui kwa ring tu kha ifar no mo lo ni mi ani kha ka ti cha mi ron nek chwai ka kam si ra thi in ka sha ka chunga ron alde puat eng thu moi soi ti le mi ron nek le ngal ka kut thi phor bet lo se chuan ka nek let ve khopang tunge ni in shat I ho sak wang mai in tu poi ti na in ifia mang mo nilove khamini chang khan thu ka in tiama nang hi ka ti chat fek lo cha chuan ka in ngai dam thei lawang ka far nu khongai thak tak wang tal po khan tu mei cha ma inan mangai le thei to lo tur che in ka sia mang che chu ka thu tia mani ti le mi ron nek le ngala ka mai hi sapup pupin ka sha ka ngong kham lu tuk chu in herri rokin ka khisanga ka nar la ron thi suk le ngal ilanui nga malo ti pa mi ron nek le tum chu Judithin du tok ro mi pai ni chuan hetia ma ni po inveng thei lo soi sak chu adoi jep thlak lo mo aron ti chuan Henry chu ron nui sukin doi jep mo mi doi jep kan ni lo Judith ti pa in Judith chu beng hoi sok ka thin rim lu tuk chu ka tal deuh phat zonga ka that khopang che ka ti chuan thlep pakin ron nui sen sena wo I chak lo na lai chu ka sheta lom ka farnui ti hlum nuwa ani hi chani in be se yemo ti dan thadeu ka sha Judith thi se eng tianga na in nge I om ka she chak ti le Judith chu tin ngal nilo ti su Henry ka nge na che ka ti chuan anui fur Ifernu lep che ataka wang kan min dem thei lawang ni e khoya emo kha chuan ti swal kalo nei ma na ma se tu po khamini om kha zot la anshil thei fe kang che Ifernu kha ka ti hlum sak lo che a hun lai kan riru doctor lo pan pui vat la chuan ala dam mai tur ka ti chuan asilai chuan mi rong khong ngal thukam khat poi soile ni chuan ka that khopang che thin rim se chuan ron tia sar heta omlo a ho te jinga pakhatina ron ti chuan ka khabe a ron wan ngal sat khoya ngei da a thin rim hle ti bek pong trol da na shat eng chu mo ka ti chuan I property le kha mole a ti chuan nui sukin iwa mol tak ka ti chuan mi ron nek ngal zong thale ula a omlo ani chuan a ina da nge yang
min nui suk suk pa chuan atia room thei ang berin kalo mel ngal sat sir office chung kan en chuak vek to a omlo a ho te zinga pakhatin a ron ti le chuan ka thut na changa min pot thau ngal satin ti ro le zo than I apartment lama kan kal do na mi ti le min nor chuak ngal anu pui hi chu heta lo omse lo veng ula zo thana hian ata sawani chuan in that ngal don nia ti pai min pot chuak ngal ka apartment kot kan thlen chuan ka kutan phorna chu phelin lok su hong ro thil a thlak tak ti tum chuan judi ti thinga lang asilaya min tin ran chung chuan atia lok chu hongin in chunga kan luta ami ti hau chu room tin jong ngal turin atia ke ro chera min chut irin min veng ran thung sir safe chu kan huwa ma se password angai a hau te jinga mi in ron ti chuan password angai ti le kalua silaya ron tin ngal ka she to lo nui suka ka ron ti chuan ron nui ve in mi rong khong ngal sia kanin fiam mai nga ya mi ati chuan nga tingi a Henry chian chatak kan ni chin khamole hun har sa tak tak te kan lo pal tlang dun to a unaw angin kan lo khusa to chen ani kha khang te kha I the ngi zo tap fikem ni ngen ngol tak chuan ka tia ka thinari ma na ka tia ma se ka chian chatak ani na kha ke chuan ke che turin ka phal lo voi khatal in chirin ngai dam min dil se chuan heng zong zong hi ka the ngil thei vekin ka ring ma se chu ero ka du thu sam mai chawani mel si nilove zo than sang khang zong zong khalem chan na fekani kha imola I chaklawa miri ni ol sama khongai na le za ngai na nga lutuk mishing chu bumi na omring chinang min ni so mel se chuan atia ani heng zong zong hirin puina sheve em nge ani po chan der chawami ka ti chuan anu ye zat mel sau o nang aya mol le chong khamo isoya ateu lo lungai su rin pu ye chuan nang le ke ya boina hi sheve lo ma se ani po tunge sha arukin ichunga alolom lo ruve thei thawasin kamaya min den ben thek thek pa chuan atia kan thu pu ya lu to teang password nge inu puinun na aron ti chuan chan tuma kaka ka ang zwai to tia silai ron puaka an vai chuan an shil hai hlom mel em le ngal pon lam en thoi ru Henry anati chuan ami te hau chun chengal sok sok kalama silai ron tin ngal satin engthil ngei ti zo than sang thin rim se thiana ron tia ami ta enin kanui vur vur englawania mo Henry e duta hian bi om ti the ngilani kongkhar ka honwal khan sarkar alam ka tiripal te poniang ka ti chuan min ka tumine in siam rem sau sau che to su pai thangal ro Henry Judith na ti chuan nui sukin lo sha tur hinia o sam takini tlan chuak don ti hi ma se he thil hi la top mai lawania a in chan don chau kan la in tong le nge yang ti pa in tukvera chuan na zwang chuaka a thilawani vek po in aru enge molai chu tlak ve khopang Judith chuan miron ban ngalin icha em ka mai khem nai ho chu rong khoi de de ya ka cha min ngai to su ti le chwa ka rol ngal khoya ngai kal don Henry kha a thi lo chuan rong kal le don ania nangma chawa oma him lo ati chuan lungai su engtin ma kom lawang tuna ri chuan mania om fa lok ka du ti le ka kara chuangin ka tlan chuak ngala chapter thar kalo dale vatang o